وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah. Allar cúkuriya ze Allaye añára bekkúnore musolman banaiyé. Allar cúkuriya ze Allaye añára bekkúnore imandar banaiyé. Allar cúkuriya ze Allaye añára bekkúnore en fitnar zamanar mazé, fitnar woktor mazé, cóitanor foñtóttu dur óiyoré Allah Rabbul Alaminor sirate mustaqimor hotábattára fúnibolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadisor hotábattára fúnibolla, Allah añára bekkúnore ek mojlisor mazé dur darazottún boóiyoré fúnibolla toufik diyé. Allah Rabbul Alaminor beintaha cúkuriya, bekkúne kalimatu cúkuriya adai gorí, bekkúne fori alhamdulillah. Onorar muntu Suratul Baqarar 238 nombor ayat, 238. Endilla Bukhari Shorifor 8 nombor hadis, curuwator hadis, Bukhari Shorifor 8 nombor hadis. Onorar muntu telawot goijjí, incaallah. E Kuranor ayatore muntu rakí, endilla hadisore muntu rakíle ze ekkán topik neile, topik yíanor nam óilde namaz. Topik yíanor nam óilde solah. Topik yíanor nam óilde prayer. Allah Rabbul Alamin Allah namaz adai gorón. Namazor babote incaallah hokkán hotá hoiyum onorar muntu. Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore hotágun fúniyore amol goríbolla toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formar, "حافظوا على الصلوات." Tuáñra namazore hefazot goró. Tuáñra namazor uore daimi táko, namazore hefazot goró. "والصلاة الوسطى", hás gorí mazé hálor namaz, zuhuror namaz, asóror namaz, mogorifor namaz, namaz inore tuáñra beci hefazot goró. Namazore tuáñra hefazot goró. "وقوموا لله قانتين." Allalla tuáñra tíyo, zará Allah Rabbul Alaminor etaat goré, Allar etaator sáñte tuáñra Allalla tíyo, yáni namaz kayem goró. Allah Rabbul Alamin imanor baade, iman anonor fúañti fúañti tamam amol ókkolor bútore foóila amol ziyán uggúa muúminor uore foroz. Uggúa manúic kafer, kafer ói baade manúic íbaye iman ainné, iman anonor fúañti fúañti ze jiníccán manúic íbar uore foroz, foroz yíanor nam óilde solah, namaz. Tuáñra namaz kayem goró. Tolla Kurane Pakor mazé bout tara batara ahkam ókkol boyan goijjé. Fottí ahkamottúnoro ziyán sobsaite beci boyan goijjé, yían óilde namaz. Yían óilde namaz. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma ye rewayat gorér. Bukhari Shorifor 8 nombor hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "بني الإسلام على خمس." Islam dórmore bana zaiye de, bena goijje de. Islam dórmore ze foundation loiyore banaiye, e foundation yían fañssán, fañssán foundation loiyore Islamore bena gora zaiye. Islamore bana zaiye de, Islamore toiyari gora zaiye de, fañssán foundation loi, fañssán bena loiyore. Ér bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "شهادتين", foóila cúrur foundationor nam óilde kelimaye touhid ekrar gorón, kelimaye cáhadat foron. Kelimaye cáhadat ki? "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Hadisor mazé aiccé, Rosul sallallahu alaihi wasallamottún Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye formad, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye fusár gorédde, يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ Ya Rosulallah, kiyamotor moidanor mazé onor sefaric faiyóre beci bála kuailla bonibó de manúic íba honnúa? Onor sefaricor babote beci bála kuailla óibo de kiyamotor moidanor mazé manúic íba honnúa? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ze hono maincé dilottú, صدقا من قلبه, ze hono maincé nizor dilottún biccacor sáñte yián ekrar goríbo, Allah bade hono mabud nai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul yiánor gobá dibo, e manúic íba kiyamotor moidanor mazé Allar Rosulor sefaric loiyóre beci bággitta bonibo de, e manúic íba óilde íba. Tóile foila foundeconor nam ki ze? Islamore fañssán foundecon loiyóre bena gora zai. Foila foundeconor nam ki? Shahadatain, yani Allah de Allar Rosulor gobá don. Allah de Allar Rosulor gobá don. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dui nombor foundeconor nam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, وإقام الصلاة, namaz kayem goron. Namaz kayem goron. Islamore fañssán cis loiyóre bena gora zai. Dui nombor jinisor nam, dui nombor foundeconor nam, dui nombor benar nam óilde الصلاة, namaz kayem goron. إقام الصلاة, namaz kayem goron. Tin nombor, إيتاء الزكاة, mal sompotti óiye, zakat wajib óiye, zakat adai goron. Yar bade sair nombor, thiañ foicá óiye de óile, Mokka Córifot aibólla rasta óiye de óile, thiañ foicá loiyóre Mokka Córifot aiyóre de asé, hóc adai goron, hóc goron. Fañs nombor, صوم رمضان, Romzan macor ruza rakón. E fañssán jinis loiyóre Islamore bana zai. Islamor buniyad óilde fañssán jinisor uore. Ére dui nombor jinisor nam, dui nombor buniyador nam, الصلاة, namaz kayem goron, إقام الصلاة, namaz kayem goron. Tóile namaz hoóde ennan Islamor ekkán foundation. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, kafer edde musolmanor dormiyanor mazé forok goríbo de amolor nam óilde namaz. Zará namaz fore, ítara musolmanor hátaror mazé, zará namaz noforé, ítara kafer ókkolor hátaror mazé. Ítara hon hátaror mazé? Kafer ókkolor hátaror mazé. Añára bekkúne yián zani, yián Rojob mac. Rosul sallallahu alaihi wasallame Merajot zaiyé de hon macor mazé? Rojob macor mazé zaiyé de. Yani aktar ulamaye keram ókkolor koul. E Rosul sallallahu alaihi wasallamore dinor zodún hukum ahkam ókkol accíl, bekkún wohir wasita loiyóre diyé. Jibril alaihis salatu wassalamor wasita loiyóre Kuranor ayat ókkol nazil gorí gorí, endilla Allah Rabbul Alaminor hukum ahkam bekkún Jibril alaihis salatu wassalamore maza hale wasita banai, wohi banaiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore zanaiyé. Lekin foila foundation bade, kalimaye shahadot bade, dusra foundation yiánor hukum Rosulore dibálla wohir maza hale no bana. Allah Rabbul Alamin nize baze diyé Rosul sallallahu alaihi wasallamore Merajor maze loi zaiyóre, Masjide Haramottu Masjide Aqsa, burakor uore suwar óiyore Rosul sallallahu alaihi wasallam Masjide Aqsar maze zaiyé. Masjide Aqsar maze tamam ambiyaye keram ókkolore fisottu rakíyore Rosul sallallahu alaihi wasallame imamoti goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam imamul ambiya, tamam ambiya ókkolore fisottu loiyore Rosul sallallahu alaihi wasallam Masjide Aqsar maze, Baitul Muqaddasor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame imamoti goijjé. E imamoti gorí bade Allah Rabbul Alamin Jibrilore fúañti loi, burakor wasita loiyore Allah Rabbul Alamin Rosul sallallahu alaihi wasallamore foila asman, dusra asman, tesra asman, en goitte goitte ekkubare Sidratul Muntaha foijjonto loi zaiyé. E Sidratul Muntaha foijjonto loi zaiyore Allah Rabbul Alamin Rosul sallallahu alaihi wasallamore giftor toror uore, hadiyar toror uore, ummote ekkán behétor amol gorí fare fán, Allah Rabbul Alamine namaz yián Rosulore áte áte diyé. Foila cúruttu 50 wokto namaz, añárálla de asé 50 wokto namaz foroz gora zail. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine 50 wokto namaz diyé. Namaz diyore wafes aibar somot maze, namaz ín loi wafes aibar somot maze Musa alaihis salatu wassalamore lob faiyé. Musa aláihis salátu wassalámore fusár gorédde, Musa wassalame fusár gorédde, "Ya Rasulallah, ya Muhammad, onoré Allaye ki diyé?" Tó Rosul sallallahu aláihi wasallame juab dedde, "More mor ummotolla foijjonto 50 wokto nomaz diyé." Musa aláihis salátu wassalame juab hoódde, "Ya Muhammad, onor ummote e nomaz iín adai gorí nofaribó, Allar hañsé wafes zo. Añár ummotolla," Musa aláihis salátu wassalame hoódde, "añár ummotolla tin wokto ba dui wokto," ek rewayetor mazé tin wokto, ar ek rewayetor mazé dui wokto. "Añár ummotolla tin wokto ba dui wokto nomaz accíl de, itará adai gorí nofaré. Tuáñr ummote 50 wokto nomaz keéngorí adai goríbo?" Yárbaade Rosul sallallahu aláihi wasallam zaiyé, 10 wokto homaiyóre aiccé, 40 woktor mazé aiccé. Musa aláihis salátu wassalame ammotá eddókor mazé lof faiyé, ammotá hoódde, "Ammotá firi zo tuñí, Allar hañsé zo." Allar hañsé zaiyóre de asé, ammotá rikuwest goijjé, ar 10 wokto homaiyé, 30 woktor mazé aiccé. Ammotá zaite, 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 firer, aiyér, zar, aiyér, zar, up down goitté, goitté, aherkar fañs woktor mazé aiyóre foóñiccé goi. Musa aláihis salátu wassalamor ammotá lof faiyé, "Ya Muhammad, hoddúror mazé aiccó?" Rosulullah sallallahu aláihi wasallame juab der, "Ó Musa aláihis salátu wassalam, more Allah Rabbul Alamin more só mor ummotolla fañs wokto nomaz foroz gorí diyé." Musa aláihis salátu wassalame formar, "Ó Muhammad, ammotá zo, tuáñr ummote nomaz iín adai gorí nofaribó." Rosulullah sallallahu aláihi wasallame formar, "Ana astahyi minallah." Mottú corom lager beci. Barbar zaite zaite, barbar zaite zaite fañs woktor mazé aiccí. Aró zaite mottú corom lager. Allar nobiye cormaiyé. Ó báiyain ól, bóinain ól, tuáñra nomaz adai goródde, ze nobiye de asé nomazore homaite homaite fañs wokto foijjonto ainné, ze nobiye cormaiyé nomaz homaibólla, tuñí nomaz noforódde, tuáñttú corom no lager? Rosul sallallahu aláihi wasallamore áte áte diyé. Rosul sallallahu aláihi wasallamore Allah Rabbul Alamine formaiyé de ki, Allar nobiye formadde, ze hono maincé fañs wokto nomazore pabondir sáñte foribó, Allah Rabbul Alamin manúic íbare 50 wokto nomazor ajor dibo. Subhanallah. Allah Rabbul Alamin ze hono maincé fañs wokto nomazore adai goríbo, Allaye ho wokto nomazor ajor dibo de? 50 wokto nomazor ajor dibo. Ei nomaz ennán Allah Rabbul Alamin Me'rajor raitta Allaye Rosul sallallahu aláihi wasallamore Mokkattún Baitul Mukaddasor mazé loi zai, Baitul Mukaddasottún foila asman, dusra, tesra, chouta, pañcwa, chouta, cóta, sátwa, hát nombor asmanor mazé loi zaiyóre Sidratul Muntahar mazé, Bainal Qausain, Allah de Allar Rosulor dormiyanor mazé, mazé hole hono ekkán wasita sára, hono wohi sára, Allaye de asé direct añárar nobire ze ekkán amolor hókum diyé, yíanor nam óilde nomaz. E ze niki nomaz adai nogoré, itará kaferor hátaror mazé, ze niki nomazore adai goré, itará musolmanor hátaror mazé. Kiyólla? Allar nobiye formaiyé de, ze maincé musolman edde kaferor dormiyanor mazé forók óilde nomaz, ze maincé zani húni, man taraka salata mutaammidan, ze hono maincé zani húni, íte zane añár uore nomaz foroz óiye, íte zane de ki añár uore nomaz foroz óiye, muazzine hayya alas salah, hayya alal falah hoiyóre dhak der. Ó bái, TikTok or mazé gom maródde bái, ene ókkol tuáñrar hanor mazé de asé hayya alas salah awaz foóñser. Allar awaz, muazzinor awaz, Allar torfóttu awaz dedde, nomazor ikká aiyó, kamiyabir ikká aiyó. Añára zodi gom mari dóile, zani húni mor uore nomaz foroz óiye de yían zani húni baade zodi añára zodi gom marat táki goi dóile, añárar hátar hoçé foribó de ze? Allar nobiye formadde, "Man taraka salata mutaammidan", ze hono maincé zani húni nomazore eri dibo, manúic íba, faqad kafar, manúic íba de asé kufuri goijjé. Manúic íba guyake kaferor thalor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Manúic íba guyake kaferor hátaror mazé zaiyóre foóñiccé goi. Kiyólla? Musolman edde kaferor dormiyanor mazé ze ekkán forda asé, ze ekkán fordawala amol asé, yían óilde nomaz. Ze hono maincé zani húni nomazore eri dibo, manúic íba namor musolman tákibo de, Muhammod hoiyóre nam tákibo de, Saber hoiyóre nam tákibo de, Abu Masud hoiyóre nam tákibo de, zani húniyóre zodi nomaz eri diye dóile, manúic íba kaferor hátaror mazé zaiyóre foóñiccé goi. Etolla Allah Rabbul Alamine yían añárare hoiyé diya, "Wa aqimus salah wa la takunu minal mushrikin." Tuáñra nomazore kayem goró, mucrik no boinno. Yíanore kiníssa fikir goille báfi saile de asé buzí fariyum añára. Ekkán góror mazé oin dóijje, maye de asé fuare dham marer, "Ó fut, ikká no zas." oinor mazé furibí tui, zaiyé dé óile furibó dé. Yaáni oin dóijje, íkka no zais tui, íkka zailé de asé furi zabi goi tui, tóile fuaye zodi íkka zaiyé dé óile hámaha no furibó. Tolla yián añáráre de asé ekkán limit diyé dé, tuáñra nomaz kayem goró, nomaz zodi kayem no goró dé óile mucrikor thalat zaiyóre foriba tuáñra. ولا تكونوا من المشركين, mucrik no boinno. Etolla nomaz yián añárattú bekkúnottú adai gorá foribó. Nomaz eri no faijjum añára. Nomaz zodi eri di dé óile, kiyamotor moidanor mazé foila sualor mazé añára bazi zaiyum boi. Ze niki kiyamotor moidanor mazé foila sualot bazibo, ítara dusára sualor mazé basibar honó rasta no tákibo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaiye, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Ze kiyamotor moidanor mazé Allah Rabbul Alamine foila cúruttu ze suallan goríbo, sual yiánor nam óilde nomaz. Ze maincé nomazor mazé kamiyab óibo, e manúic íba de asé oinno oinno sualor mazé kamiyab óibo. Ze maincé nomazor mazé bazi zaibo goi, e manúic íba oinno oinno sualor mazé yó bazi zaibo goi. Etolla añára nomazoré eri di no faijjum. Nomaz añára zodi forí dé óile, añára muúminor hátaror mazé tákiyum. Ar zodi nomaz sára zindigi guzari dé óile, añárar dinnán cétainna zindigi haçaiyum. Cétainna bóle de asé, hádisor mazé aiccé dé, Bukári Córifor hádis, 1142 nombor hádis, 1142. Hozrot Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ye boyan gorér, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام. Honó bonda zodi gúm zaito zai dé óile raitta, ítar matár dháke aiyóre, cétainna aiyóre de asé, tinnúa bóle girá mare, tinnúa girá mare. Maincór hañsé aiyóre uggúa manúic gúm zadde, gúm zadde manúic íba gúm zaibar age bisána neçile mottor, cétainna aiyóre íba gúm zaile mottor, tinnúa girá mare. يضرب كل عقدة عليك ليل طويل. Fottí uggúa girá mari baade ítare cétainna ye woli de, عليك ليل طويل. Rait lamba asé, aró uggúa gúm za. Rait lamba asé, aró gúm zo, aró gúm zo, en hoiyóre cétainna ye girá mare. Toi baade cétainna ye woli de, عليك ليل طويل, ó bái, rait lamba, lamba, lamba. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فإن استيقظ, zettót mazé manúic íba thámfa, gúmottú thámfa, فذكر الله, Allar zikir adai goré, انحلت عقدة, tinnúa girattún uggúa girá kúli zagói. Manúic gúm zaibar cómot ze tinnúa girá de cétainna ye, ar woli de de, rait lamba asé, gúm zo, gúm zo, en hoi hoi woli de. Te Allar nobiye formadde, manúic íba seton óile mottor, gúmottú thámfaile mottor, Allar zikir goijjé de óile, yaáni gúmottú uçíbar dua. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. E dua íbar foríbar fúañti fúañti, cétainna ye tinnúa girá maijjé de, cétainna girá, e girá inottún de asé uggúa girá kúli zagói. فإن توضأ, yar baade zodi ozu goijjé de óile, انحلت عقدة, ar uggúa girá kúli zagói. Gúmottú uiththé, ela dua forí baade foila uggúa girá kúli felaiyé, cétainnar girá, dusára girá, ozu goríbar fúañti fúañti cétainnar girá zibá asé, íba kúli zagói. فإن صلى انحلت عقدة, yar baade zodi nomaz kayem goijjé de óile, tinnúa girálla tinnán ham. Foila cúruttu Allar zikir gorón, yaáni gúmottú uçíbar dua gorón, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Añára bout báinde dua ibár dó no zani. Eddurót mok gúm za, fan gúm zar. Etolla cíka foribó, cétainnar girá loiyóre zeén añára zindigi no haçái. Gúm zaibar agor dua, اللهم باسمك أموت وأحيا. Ó Allah, onor nam loiyóre de asé, moutor mora mori zargói, yaáni gúm zai félair, one añáráre zinda goijjó. Yar baade gúmottú uçíbar cómot mazé yián dua zodi añára gorí de óile, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Ó Allah, tuáñr cúkuriya ze Allah ye de asé more moronor baade abar zinda goijjó. Onor ikká añárattú wafes zagói foribó, yaáni añárattú mora foribó. E dua ibá foríbar fúañti fúañti foila girá kúli giyói, cétainnar girá, zibá gúm zaibar cómot maijjíl cétainna. Dusára girá kúille de hoóñtte, ozu goijjó tuñí gúmottú uçí baade. Tuáñr dusára girá kúli giyói. Tesára girá hoóñtte kúlibo de, فإن صلى انحلت عقدة. Tesara gira kúli zaiboi de, nomás kaim goijjó de óile, fozoror nomás, gúmottu uçíyore tuñí zodi fozoror nomás foitto zaiyó de óile, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íbar tesara gira ziba accíl, íba de asé kúli zaiboi goi. Allar nobiye formadde, "فأصبح نشيطا طيب النفس." Manúic íba de asé kúci acir sáñte fon wala mu loiyore íbar dinnán guzoribo, subhanallah. Íbar dinnán keéngorí mu kúci hácir sáñte fon wala mu, kúci wala mu, íbar cehérar mazé comok jolkibo, íba de asé kúci háci zindigi íbar dinnán haçaibo. Nomás loiyore de asé íbar dinnán de asé kúci hácir din cúru óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "وإلا," zodi endilla no goró de óile, gúmottu uçíbar cót dua no foró, tam faiyó, tam faibar fúañti fúañti zobal loiyore de asé tuñí, zobal hákkuré de asé loi, thaimman de asé waste gorá cúru goijjó. Goilló, TikTokor mazé hone message diye, honno de asé hozone friend request diye, hozone de asé follow goijjó, hozone follow back diye. WhatsAppor mazé message hoó na, cíin loiyore de asé tuñí gúmman. Gúmottu uçí mottor jinis iín loiyore cúru goijjó, dua hoçé tuñí hoçé honó hóbor nái. Cétainnar gira, foóila gira tuáñlla no kúle, ziba tuáñre gúm zaibar cétainnaye maijjé. Yar baade uzu gorónor honó hóbor nái, hotá hoó cúru goijjó tuñí manúic loiyore. Yar baade de asé tuñí thatta mozak cúru gorí diyó. Tuáñr uzu yó nái, uzu sára tuñí de asé thatta mozak cúru goijjó, tuáñr dusára gira yó no kúle. Muazzinne dhak diyé, "الصلاة خير من النوم." Tuáñr gúmottún aró nomás behétor. Tuñí de asé hombolor bútore cít kailla, ó chatting or mazé, mozakor mazé dinnán guzari diyó. Tesara gira yó tuáñr no kúle. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, e tinnán ham zodi tuñí no goró de óile, وإلا, dua yó no foró, uzu yó no goró, nomás ó no foró, e tinnán ham zodi tuñí no goró de óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "أصبح خبيث النفس كسلان." Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic íba bekkúnottún aró bura nofs loiyore de asé, íbar binna cúru goríbo de, íbar dinnán cúru goríbo de, cétainnar hók loiyore, cétainna hassá loiyore, cétainna nofs loiyore manúic íba de asé nizor dinnán cúru goríbo. Kaslan, íbattú de asé guñça din guzori zaiboi de, gailla gailla, kessú jinis goitté gom no lagibo manúic íbattú. Tóile nomás loiyore añára dinnán cúru goríyum de bicí fon wala din, bicí cúndor wala din, bicí de asé kúbsurot din añára cúru gorí faijjum de ki loiyore? Nomás loiyore. Nomás zodi añára forí de óile, cétainnar de asé zekkán gira accíl, tinnúa gira accíl, e tinnúa gira iín de asé añárattún uddár ói zaiboi goi. Fozoror nomás, ó báiyain ól, fozoror nomás, fozoror nomás eri no dó. Fozoror nomás zodi tuñí foró de óile, tuáñr guñça dinor zimmadari Allaye loibo. Iye hádisor mazé asé, Muslim Córifor hádis, 657 nombor hádis, 657. Jundub bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhur rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "من صلى الصبح فهو في ذمة الله." Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, ze honó maincé binnar nomás foijjé de óile, fozoror nomás foijjé de óile, e manúic íba Allar zimmar mazé, íbar guñça din zaiboi de, Allaye manúic íbar zimma loibo, íbare bifod afodottún Allaye basaibo, manúic íba Allar zimmar mazé, Allaye manúic íbar zimmadari loi félaibo. Ze honó maincé fozoror nomás foijjé de óile. Toi yá zodi añára zodi fozoror nomás no foríyore, munafekor zindigi haçaidde óile, benomazi zindigi haçaidde óile, tuáñr zimma Allar hañsé nái, tuñí monzakka zindigi haçai faribá de. Tóile fozoror nomás zodi añára foijjí de óile, Allaye añárar zimmadari loibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis íbar ahírottu ekkán hotá hoódde, "فلا يطلبنكم الله من ذمته شيء." Ó añár banda ól, húciyar táikko, húciyar táikko. Añí zimma loi de maincór babote tuáñrattú honó kiyamotor din fusár goríbo na Allaye. Yáni, honó uggúa maincé fozoror nomás foijjé, manúic íbare duk no dó, kiyólla? Yián hísab rakíba de manúic íba Allar zimmadarir mazé. E Allaye zimma loiye de maincóre zodi tuñí duk diyó de óile, Allaye zimmadari loiye de manúic íbare zodi tuñí hoctho diyó de óile, kiyamotor din Allaye fusár goríbo. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, húciyar táikko, tuáñrattú honó Allaye kiyamotor din Allar zimmawala maincór babote fusár goríbo né, tuáñra húciyar táikko. Etolla nomás boro doulot, boro sompotti. Ze nomaz añára zodi thaim mozin foridde óile añára Allar zimmar mazé tákiyum. Añára zodi thaim mozin, wallahi, nomazor fozilot edún edún asé de, gura 5 gónta boyan goilleyo céc no óibo. Mesalor torore sirif ekkán, añára fojoror dui rakát sunnot nomaz fori. Dui rakát sunnot fori de no, sunnote muakkada, fojoror dui nomazor agottú, foroz nomazor agottú. Ei sunnote muakkada dui rakát sunnotor nomazor fozilot endilla de, endilla de, gura duniyair mazé za kessú asé bekkúne paldat dile, ar fojoror dui rakát sunnotore paldat mazé didde óile, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, fojoror dui rakát sunnotor ajor bari óibo, subhanallah. Hádisor mazé aiccé, Tirmizi Córifor hádis, 416, 416 nombor hádis. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha ye formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. ركعتا الفجر, dui rakát fojoror sunnot nomaz, خير من الدنيا وما فيها, duniyar mazé za kessú asé, za kessú asé, bekkúnottún aró behétor óilde fojoror dui rakát sunnot nomaz. Ó báiyain ól, añára de asé raite rait bór TikTok or mazé thaim haçai diyóre, fojoror sunnot nomaz foribólla, foroz nomaz foribólla to añárattú fursot no mile. Sóore bóre gúm zaiyum añára, Allar nobir tuar torika mozin. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Allah rait banaiyé de gúm zaibolla, tuñí de asó raitta TikTok maror, dinor mazé gúm zai fori táikko, fojoror nomazor hóbor nai. Etolla añára bekkúne fañs wokto nomaz foribólla kucíc goijjóm. Musolmanor hátaror mazé zodi tákito saidde óile hákikotor mazé añárattú nomaz fora foribó, fañs wokto nomaz daimi, kaimi fora foribó. Allar yad zodi rakíto mone hoódde óile, وأقم الصلاة لذكري, Allah sura Taha mazé formaiyé, tuñí Allare yad goríbolla nomaz kaim goró. Tuñí zodi tuáñr dilor mazé Allare yad goródde óile, فإن ذكرني عبدي ذكرته في نفسي, hádisor mazé aiccé, Bukhari Córifor hádis, hádise kudusi, Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, قال الله جل وعلا, Allah Rabbul Alamine formaiyé, أنا عند ظن عبدي بي. Añár banda yián loiyóre zendilla guman goré, zendilla de asé añár uore bórosa raké, bórosa mozin añár bandar loiyóre añí bortao gorí. إذا ذكرني عبدي ذكرته في نفسي. Añár banda añáre yad gorédde óile, añí añár bandare añí nize yad gorí. Allare yad goró, nomazor wasita loiyóre. Bekkúnottún aró Allar loiyóre tuñí korib óiba de, nomazor mazé. Allar loiyóre tuñí bekkúnottún aró dháke óiba de, nomazor mazé. Nomazor bútore sójidar mazé tuñí de asó Allar loiyóre beci korib óiba, beci dháke óiba. E sójidar mazé tuñí Allare buzó, tuáñr dukkór, ferecani, ocánti ókkol. Nomazor baade át tuli dua goró, Allar foriyad goró, Allah, endilla endilla mucakil. Fañs wokto nomaz tuñí foriso, tuñí nomazi boniso, tuáñr halate zindegi hondilla tobdil ó de, hondilla de asó foriborton ó de. Etolla añára bekkúne fañs wokto nomaz foribólla kucíc goijjóm. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Yar baade ekkán sowal aiyé de, añára de nomaz forir, añárar nomaz san Allaye kobul goríbo né? Allar nobiye zendilla hoiyé, "صلوا كما رأيتموني أصلي", añí zendilla gorí nomaz forir, tuáñra endilla gorí nomaz foijjó. Toi Allar nobiye zendilla gorí nomaz foijjé, añára endilla gorí nomaz fori farir né? Yián óilde question, yián óilde sual. Toi zará nomaz no zani añára hon. Añárar aksor báiyain ól bidecor mazé, bekkún bidecot eri añára hon, ere TikTok mazé háñt zon asé, bekkún bidecor mazé añára. Ei bidecor mazé añára fori táki, aksor báiyain ól job goré, noukori goré, sármettú Romzan aiyér, ar der mac ódda nái, ek mac 10-12 din asé de. Sármettú Romzan ekkán aiyér, Romzanor mazé añára nize bazite aiyér tarabi gán fori faijjum né? Añár nomaz añáttu thík asé né? Sura kerat thík asé né? Dua durud thík asé né? Allar nobir uore durud fora fore de, durud thík asé né? Utiror mazé añára keéngorí nomazor mazé tíyaiyum, utir hondilla gorí foriyum de, tur torika ín añí zani né? Zodi no zano de óile, onolla ekkán opportunity, onolla ekkán fursat nan. Aiyó, añára uggwá program gorír, aidda héilla bade foóruloti. Onora zodi nomaz fori no zano de óile, nomazor sura kerat golti óiye de óile, onorattún zodi nomaz foitte muckil ó de óile, nomaz fori no zano de óile, ashal, sahal torika loiyóre, easy line loiyóre, onorare de asé nomazor taalim diya zaibo, incaallah, héilla bade foóruloti, roibar din loti. Saudi Arobor time 4 baze loti. E nomaz, añáttu zodi kiyamotor din foila sual Allaye nomazor babote fusár goribo hoódde, nomazor mazé zodi añí bazi giyói de óile ki halot óibo? Étolla añára nizor nomazoré thík gorí, Allar nobiye zendilla gorí nomazoré foitté hoiyé, éndilla gorí forí añára zodi forí no zanidde óile cíki, cíkidde óile de Allah Rabbul Alamin añáráre furafuri ajor dibo. Zodi no cíkiyóre duror mazé maijjé mela, dhukkur dhukkur maijjó, kuraye kut mare fán, sajida duwa mariyóre, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah" hoiyóre zaigói de óile, tuáñr nomaz tuáñr de asé buraittú no basaibó, tuáñr de asé Allah Rabbul Alaminor azabottú basai no faribó. Cíko. Étolla tor torika yián de asé, incállah, nomazor torika, nomazor sistem hondilla gorí Allar nobiye foijjé de, step by step, uggúa uggúa, ekkán ekkán, lofzó lofzó añára de asé, incállah, sámottú cíkaibálla kucíc goijjúm, nizeyó cíkaibálla kucíc goijjúm. Toi onoráttu zodi jinis yiánor uore zodi onorá kúci óiyo de óile, onoráttu zaráttu zaráttu foitto mone hoór, incállah, onorá nam di faribá. Essát baade de asé uggúa guruf kúla zaibó, onorá zará zará foribá, onorá de asé nam di faribá añárar Abu Musab sáfor hañsé. Allah Rabbul Alamin moré só onorá bekkúnoré nomazi boniyóre duniyar mazé zindigi haçaibálla toufik nosib gorouk. Hotá hoiyí de eçé bútore honó ekkán golti solti óiye de óile Allah moré maf gorí douk, moré só onorá bekkúnoré amol goríbolla toufik nosib gorouk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ji, Abu Musab, tuáñr hon asé hotá? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah.